Kikubor kibabnia. Myntri Rangb Jong India Narendra Modi ulaong bakari India kalalam Khmat hakaban Pynwandur ya Lawei Jong Pyrthei Baroh Kawei. Ula penpau bakari kala Jamstad bha hakiliang Baroh. Haba ai jingkren hagajingalang World Summit bala penlong da Kawei nakilat pathai kubor shimet. Myntri Rangb ulaong bakat ba ka Pyrthei ke itu ya ka AI kum ka artificial intelligence kari India kadan sakawei pat ka AI kabamut ka aspirational India. Ula benrap baha kapor baka Pyrthei kangat hapedeng kipor bom tikna kari India kami pau kum ka syarak jong ka jingkermen da ka bapen pau yikimat kum ka klam covid khat khandai kayo ka kot jong ka Pyrthei ka cingkiu dor kimar kimata ka cingbom don kam don cham ki cingkela ka sun beneng bat kitma umudi ula banjur ru baka cinglong cingman ha ka Pyrthei ki kta ru ya kari India हेल्थ केयर हो, एजुकेशन हो, स्टार्टअप्स हो, भारत हर सेक्टर में एआई का उपयोग बढ़ा रहा है। हम दुनिया को भी बेहतर एआई सॉल्यूशंस देने में जुटे हैं। क्वाड के स्तर पर भी भारत ने कई सारे इनिशिएटिव लिए हैं। भारत दूसरे एआई यानी एस्पिरेशनल इंडिया को लेकर भी उतना ही गंभीर है। Myntri Rangb Jong